Kkuh kơ jih jang phung kŏ arăng ƀâo, phung hlâo arăng yap. Čiăng kâo blŭ tlam anei, kyuadah mâo klei mrâo mrang. Snăn kâo čiăng blŭ klei mtă mtăn, klei hưn mthâo kơ klei mrâo mrang tlam hruê năm mbruê. Čiăng hlâo kâo blŭ, hlâo kâo hưn, anăn kâo êmuh kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang drei si ngă, ti ăt mâo klei suaih pral mơ̆? Leh anăn si ngă, ti ăt mâo klei hơ̆k mơak mơ̆? Tlam hruê kjuh, ƀai tơlơi tlam hruê kjuh. Jing 7 mông 36 mnĭt. Čiăng ti Việt Nam, anei ñu truh aguah leh. Čiăng klei bhiăn, klei juăt, lŏ kơ hưn klei mrâo mrang dơ̆ng mơ̆ng phŭn bruă hruê anei jing hruê 14, jing djŏ hruê kjuh tlam thŭn 2024. Jing kâo blŭ ênang, êmưt. Leh anăn thŭn kâo thŭn leh, jing blŭ pral, ƀiădah blŭ mơr, ñu amâo lŏ dưi mâo ai tiê ôh. Jing kâo lač jăk kơ diih, kơ jih jang phung găp djuê, amiêt awa khua mduôn. Jing kâo ăt thâo diih ăt dôk suaih pral. Jing tơdah drei amâo mâo klei suaih pral ôh, jing drei amâo mâo dưi ngă sa mta ôh. Kyua drei dôk suaih pral, drei dưi duah bruă knuă, drei dưi duah anôk ƀơ̆ng huă čĭm kơ đeh sal drei hlăm êma hruê. Jing hruê kjuh, jing hruê Aê Diê mdei. Anăn jih jang drei thâo leh. Jing đơ kơ phung đăo, drei thâo yơh klei anăn. Kyua hruê kjuh, kyua hruê klei hơêč, hruê Aê Diê hơêč hmưi kơ jih jang mnơ̆ng ñu hrih. Anăn drei lač jăk Aê Diê. Snăn kâo čiăng hưn klei mrâo mrang hruê anei, tlam anei, čiăng kâo lač jăk Aê Diê. Čiăng kâo dưi găn dơ̆ng mơ̆ng kŏ hruê sa, hlŏng truh kơ hruê anei. Čiăng kâo ăt mâo, anăn Yuăn lač sức khỏe. Čiăng kâo ăt dôk mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, klei êđăp ênang, suaih pral, anăn lač jăk Aê Diê. Anăn kâo lač jăk kơ jih jang diih mơh. Kâo đăo diih ăt msĕ. Ƀiădah drei ênguôt, drei hnĭng, kyuadah klei rŭng lăn ala, klei rŭng ƀuôn sang drei, amâo mâo lŏ mâo klei hdĭp. Kơ anăn yơh drei ênguôt. Ƀiădah jih klei ênguôt anăn, si ngă drei rŭng răng mơ̆, drei ênguôt hnĭng mơ̆? Anăn yơh klei hdră čiăng hưn tlam anei, jing klei mrâo mrang. Jing klei mrâo mrang anei, jing kâo đru hlăm phŭn bruă Dega Nation, mđung asăp hưn mthâo kơ ya klei srăng truh, amâo lŏ ya klei rŭng lăn ala anei ñu bhiăn mâo. Čiăng kâo dlăng nanao TV, kâo dlăng nanao computer, kâo dlăng máy tính anăn, máy tính. Čiăng kâo dlăng nanao tin. Tin, đa tin klei Mi, đa tin klei Yuăn, đa lu tin. Snăn, tin mei anei, tin CNN, tin ABC, tin Fox News, snăn lu tin mkăn. Drei wăt tin Dega drei mâo mơh. Anăn lĕ tăp năng tin jăk mâo, tin sat mâo. Anăn tlam anei kâo čiăng blŭ hưn mthâo čiăng kơ drei thâo răng. Akŏ ñu, čiăng kơ drei thâo răng. Êjai drei găn lăn ala anei. Snăn tui si klei Aê Diê ñu čih, lăn ala anei knŏng tui dôk jưh bhiâo. Anăn đơ phung đăo ñu thâo kơ djăp krĭng. Drei mâo klei đăo, knŏng dua mta klei đăo djuê ana drei. Sa Tin Lành, dua jing Công giáo. Dŏng dua klei anăn drei mâo. Snăn čiăng hưn thâo čiăng blŭ tlăm anei ñu mâo lu kdrêč, ñu mâo lu mta klei ih blŭ hlăm YouTube, klei ih blŭ hlăm Facebook, brei drei prăp êmiêt, brei mâo akŏ ñu, leh anăn brei mâo êlan, čiăng kơ găp djuê ƀuôn sang drei thâo răng. Anei kâo kñăm ti dih. Mrô sa kơ drei răng. Hlăm klei hdĭp drei kơ phung Satan. Klei Satan. Ih thâo yơh. Phung Satan lĕ ñu khăp. Ñu čiăng mdjiê ih. Ñu čiăng mă krư̆ ih. Ñu čiăng mă lăn ih. Ñu čiăng mă sang ih. Phung Satan ñu anăn. Kyua phung anăn phung amâo mâo đăo. Bi phung đăo. Bi phung khua pô mtô, pô mtô. Ñu ngă mâo klei anăn. Ñu amâo ngă ôh. Kyuadah drei jing phung đăo. Čiăng ih thâo kơ kâo, leh anăn kâo ăt thâo kơ ih. Ih thâo brei klei pap kơ kâo, kâo ăt thâo brei klei pap kơ ih. Kâo thâo mpŭ kơ ih, ih ăt thâo mpŭ kơ kâo. Anăn drei hdĭp hlăm klei đăo. Bi cộng sản, ñu amâo thâo dơ̆ng. Dơ̆ng ñu thâo ñu mă lăn ih. Dơ̆ng ñu thâo bi rai lăn ala ih. Dơ̆ng ñu thâo ñu kčŭt kơ ih. Dơ̆ng ñu thâo kơ ih, ih đăo ih ti anei, đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng. Bruă anei phung cộng sản ñu thâo. Bi drei phung đăo, phung mâo klei êngiê. Msĕ si knŭk kna Mi anei. Êngiê. Huĭdah ih amâo dưi hriăm klei Aê Diê blŭ. Huĭ ih amâo lŏ kriăng nao sang Aê Diê. Huĭ ih pô alah đuč. Snăn. Anăn yơh klei drei răng hruê anei. Hŏng klei soh lăn ala. Hŏng klei rŭng lăn ala anei. Jih jang găp djuê ƀuôn sang. Djuê ana drei hdĭp ti lŏng lăn ala anei. Hlăm ala dap kngư. Leh anăn ti anôk ƀuôn sang drei dôk. Tui si drei thâo hruê anei. Anăn ti čar Kur ñu amâo lŏ mâo ôh. Anăn ñu mâo mơ̆n găp djuê drei ñu hdĭp teh dơ̆ng mơ̆ng ênuk phŭn dô. Tinăn ñu mâo phung Kbuăn yơh, phung Mnông yơh, tui si kâo thâo anei bi snăn. Ñu lu boh ƀuôn Jrai rơmăt, Jrai rơmăt tinăn. Ñu lu kơ Jrai. Ƀiădah hlei kiă kriê anăn. Hlei gĭt gai anăn. Knŭk kna Kur. Brei diih thâo săng hŏ, ơ jih jang phung ayŏng adei, diih dôk hlăm čar Kur. Lăn diih dôk anăn, kơ drei lăn drei. Ƀuôn diih dôk, ƀuôn drei. Ƀu djŏ ƀuôn Kur ôh. Msĕ snăn. Sa hruê adei, drei mâo klei blŭ. Leh anăn sa hruê adei, drei mâo klei mkra. Klei anăn. Kyuadah lăn drei, bản đồ drei, ñu mâo mdơ̆ng mơ̆ng kdrêč djuê ana drei dôk anăn jing lăn drei. Anăn jing klei kâo čiăng blŭ tlam anei. Snăn klei răng tinei, anăn drei thâo leh. Lăn ala hruê anei, ñu amâo mâo hơĭt năng ôh. Dôk čiăng bi blah, dôk čiăng bi mdjiê, dôk čiăng kna Yuăn čiăng ngă đại ca sơăi. Trung Quốc čiăng ngă đại ca mơh, Liên Xô čiăng ngă đại ca mơh, Mi čiăng ngă đại ca mơh, Prăng čiăng ngă đại ca mơh, Anh čiăng ngă đại ca mơh. Kyuadah ñu mâo hội hiệp mdê, mdê, mdê. Ya, snăn yơh. Pơ hlăm hội hiệp ñu mdê si ngă lĕ. Ñu ngă bruă mbĭt mơh. Amâo mâo ôh, ñu mă bruă mdê mdê. Ñu sa, diñu mâo sa klei čiăng mơh, amâo mâo. Kyua anăn yơh, diñu bi čĕ. Đei lĕ bi čĕ, mkra, đei lĕ mkra. Mkra dŏ mtuh, dŏ mdjiê mnuih. Prŏng ka prŏng, prŏng ka prŏng, prŏng ka prŏng, prŏng ka prŏng. Phao msĕ mơh. Ktang ka ktang, ktang ka ktang. Dih phiơr msĕ. Pral ka pral, pral ka pral, pral ka pral. Ih ƀuh yơh. Ya ngă. Kyuadah drei pơtĭng đăo. Ya, klei đăo. Ti tin mơh klei anăn. Kâo tin klei anăn. Ya, dơ̆ng mơ̆ng ênuk phŭn dô. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk Aê Diê hrih lăn ala. Mâo leh klei bi blah. Čar anei, čar anei, čar anei. Msĕ si čar drei. Yuăn tuh, pô dưr dih ñu dê si. Hriê mơ̆ng dưr dih, hriê tơ ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆ đŭn. Ñu ƀuh Čam yơh. Ñu ƀuh Čam, ñu lăng dliê mơak, mñai, jăk jĭn, mâo mnơ̆ng mnuă, klei yuôm bhăn. Ñu ngă blah Čam. Pơ Čam lŏ mâo mnêč ôh. Yuăn blah mâo dưi, blah mâo dưi. Čam lŏ mâo mnêč ôh, Yuăn ngă mnêč ôh. Yuăn brei kơ mtao Čam. Mniê siam, ai dăm, mniê Yuăn. Čam dôk yơh. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ng anăn yơh. Luč čar Čam. Arăng suaih sô bản đồ hlăm čar Čam. Ñu amâo lŏ mâo klei dưi ôh. Bi bơ bơni hŏ. Čam hŏ. Amâo lŏ mâo klei dưi sa mta ôh. Wăt tơdah jih jang krŭ ƀai ƀô̆ ƀai tê mah. Ƀu mâo quốc tế công nhận dơ̆ng ôh. Kâo hưn mngač kơ ih snăn. Anăn kơ tal Čam, tal sa. Tal dua dơ̆ng, Yuăn. Yuăn ti čar Mi dê anăn kâo lač hŏ, phung Cộng hòa tự do anăn. Anăn đa čô ti lač, ơ, phung diñu mâo klei ktang. Ơ, diñu nŭm ling khan. Djŏ leh. Nŭm. Phung knhâo, phung knhăk djăp dôk. Ñu sa. Ƀiădah anăn kâo êmuh ti ih snei. Ñu thua leh. Ñu đầu hàng leh, phưi phao, phưi ktang, amâo lŏ dưi ngă sa mta ôh. Ti tin kâo hă, amâo ta ti amâo tin. Lŏ kâo amâo thâo. Tơdah ñu čiăng bi mlih chế độ cộng sản anei. Kâo thâo đuč mơ̆n. Cộng sản tŭ, cộng sản thâo, cộng sản mnêč hĭn kơ diñu dơ̆ng. Phung cộng sản thâo anei, mnêč hĭn kơ Yuăn dưr, Yuăn thŭng anei dơ̆ng. Ñu thâo mtam yơh. Hĭn ñu thâo. Ih đuĕ nao wơ̆t tôn giáo. Ih đuĕ nao công lý, ñu thâo leh. Ih čiăng lăk đŏ ñu leh anăn. Ih đăo ñu amâo thâo. Ñu thâo. Kyua anăn kâo hmư̆ đài Yuăn ñu bi tăng dơ̆ng ñu hŏng công an. Ya, hello, hello, anh đâu? Đây, tôi đây, công an đây. Anăn mơ̆ng anăn Yuăn Kali anei sao mà nó công an mà không có biết tiếng Việt. Anăn Yuăn lač, sao không biết? Tôi biết như này, tôi nghe anh nói này. Ồ, tôi nghe anh nói nó chắc nó không học hả nhá. Anăn Yuăn mơ̆ng Thiệu, mơ̆ng đa Kali anei lĕ. Nhà không học mà sao làm công an được? Anăn kơ mơ̆ng công an mơ̆ng Việt Nam ti lač. Sao không học? Tôi tốt nghiệp đại học trung học. Ồ, tốt nghiệp đại học thằng ngu quá. Anăn mơ̆ng Kali anei lĕ čơ. Dăng Yuăn diñu jing. Ih ƀuh yơh. Pơ snăn. Diñu pơ tĭng đăo. Ñu čiăng kơ arăng pia lĕ, đảng phái diñu si tôn trọng luật nhân quyền. Leh anăn diñu nao hriê anei. Kyua anăn ñu dưi đuĕ ƀuôn sang ñu, ñu dưi ngă tơ anei, ñu ngă dih. Arăng brei. Ƀiădah tơ ih lĕ ih čiăng ngă khua, čiăng mlih cộng sản anei. Không bao giờ có. Dơ̆ng duy nhất drei dưi. Pia si ngă drei dưi anăn lĕ. Drei jing pô lăn. Drei hdĭp leh mơ̆ng anăn. Drei jing tal êlâo. Ñu blah Čam. Hlŏng mă hĕ lăn drei. Drei hlŏng amâo thâo. Hlei drei amâo thâo mjing knŭk kna. Mĭndah arăng dlăng ba, arăng rông ba. Drei ngă pưk tui si čiăng, ngă đang su đang phê tui si čiăng, drei mĭndah tui snăn drei. Không ngờ ôh. Đang su ih ñu mă. Lăn pưk sang ih ñu mă. Anăn yơh ti boh ih tŭk yơh. Yơh ăl yơh. Anăn drei hruê anei, brei drei hdơr, ơ jih jang găp djuê ƀuôn sang ti ih dôk ti čar Việt Nam. Djuê čar Việt Nam hŏ, ti ih dôk ti čar ala drei pô. Leh kâo bi hdơr kơ phung Thái Lan. Brei diih đấu tranh brei ktang. Brei drei đoàn kết brei ktang. Diih hŏng hmei, hmei hŏng diih, diih hŏng hmei, hmei hŏng diih. Liên lạc nao, blŭ nao, mkra nao hdră, trông čhai, klei bi kƀĭn si ngă êlan hdră, drei čiăng mă wĭt lăn ala drei. Anăn yơh jing sa klei jăk. Snăn klei rŭng răng lăn ala anei diih thâo leh. Tal êlâo anăn. Ka mâo sang Aê Diê